Hello kids, today we will learn table of 34. So let's start. 34 1 ja 34, 34 2 ja 68, 34 3 ja 102, 34 4 ja 136, 34 5 ja 170, 34 6 ja 204, 34 4 7 ja 238, 34 8 ja 272, 34 9 ja 306, 34 10 ja 340. Let's learn once again. 34 1 ja 34, 34 2 ja 68, 34 3 ja 102, 34 4 ja 136, 34 5 ja 170, 34 6 ja 204, 34 7 ja 238, 34 8 ja 272, 34 9 ja 306, 34 10 ja 340. Bye bye friends, see you in next video.